Kenyataan Syekhul Azhar berhubung penggantungan akses wanita terhadap pendidikan tinggi di Afghanistan. Pihak Al-Azhar amat kesal dengan ketetapan kerajaan Afghanistan menghalang golongan wanita negara tersebut daripada mendapatkan hak pendidikan tinggi. Ketetapan ini adalah bertentangan dengan syariat Islam dan bercanggah dengan seruan Islam yang jelas kepada golongan lelaki dan wanita untuk menuntut ilmu sepanjang hayat mereka. Seruan tersebut telah melahirkan hasil pemikiran yang hebat dalam kalangan cendekiawan wanita sepanjang sejarah Islam. Sama ada dalam bidang keilmuan, politik maupun kebudayaan. Ia sentiasa menjadi sumber kebanggaan bagi setiap muslim yang ikhlas kepada Allah, Rasul dan syariatnya. Bagaimana mungkin mereka yang mengeluarkan ketetapan ini terlepas pandang mengenai lebih daripada 2000 hadis yang diriwayatkan dalam kitab-kitab hadis yang paling sahih di sisi ahli sunnah oleh istri baginda Nabi SAW, Ummul Mukminin Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Bagaimana mereka boleh terlepas pandang mengenai para pelopor dan tokoh wanita yang disanjung dalam lipatan sejarah Islam, sama ada dalam bidang keilmuan, pendidikan, dan politik, yang banyak menyumbang kepada pembangunan masyarakat Islam sejak dahulu hinggalah kini. Dalam perkara ini, cukuplah saya menarik perhatian pihak yang mengeluarkan ketetapan ini untuk merujuk kepada penghulu ulama yang mensyarahkan kitab Sahihul Bukhari, yaitu Al-Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar, yang menulis di dalam kitabnya Tahzibut Tahzib, agar mereka tahu, sekiranya mereka tidak mengetahui, bahwa beliau telah menyenaraikan seramai sekitar 130 orang wanita yang terdiri daripada perawi hadis, ahli fiqh, ahli sejarah, dan ahli sastra dari kalangan para sahabat radhiyallahu anhum, tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Di antara mereka ialah Sayyidatina Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, Hafsah radhiyallahu anha, Amrah, Ummud Darda, Asy-Syifa binti Abdullah, Hafsah binti Sirin, Fatimah binti Al-Munzir, dan Karimah Al-Marwaziyah, seorang perawi bagi Imam Al-Bukhari, dan Biba Al-Hatamiyah. Begitu juga seramai lebih daripada 450 orang wanita yang terdiri daripada tokoh-tokoh dalam ilmu syariah, bahasa, dan sastra telah direkodkan biodata mereka dalam buku Kamus Tokoh Wanita karangan Zainab Al-Amili yang wafat pada tahun 1332 Hijrah. Perkara yang sama juga kita temui dalam buku Tokoh-tokoh Wanita karangan Umar Ridho Kahala. Ketetapan yang mengejutkan orang Islam dan bukan Islam ini tidak sepatutnya dikeluarkan oleh seseorang yang bergelar muslim, apatah lagi berpegang teguh dan berbangga mengeluarkannya. Saya bersama sekalian ulama Al-Azhar yang berada di seluruh pelosok dunia menolak ketetapan ini karena ia tidak mewakili syariah Islam. Sebaliknya, ia bercanggah sepenuhnya dengan seruan Al-Quran yang terdapat di dalamnya perkataan ilmu dan akal, serta semua kata terbitannya melebihi 100 kali. Justru sebagai penutup, saya ingin menyimpulkan kenyataan saya ini dengan dua perkara. Perkara pertama, saya memberi amaran kepada orang Islam dan bukan Islam supaya tidak mempercayai, menganggap atau menerima dakwaan bahwa larangan wanita daripada mendapatkan pendidikan adalah perkara yang diiktiraf oleh Islam. Sebenarnya Islam dengan tegas mengecam larangan tersebut karena ia menafikan hak yang dijamin oleh syarak untuk golongan wanita, sama seperti ia dijamin untuk golongan lelaki sepenuhnya.
mengatakan selain dari itu adalah pembohongan terhadap agama yang lurus ini. Sesungguhnya Islam adalah agama yang mewajibkan setiap muslim, sama ada lelaki atau perempuan, untuk menuntut ilmu. Ia juga adalah agama yang menuangkan slogan seperti yang disebutkan dalam surah Az-Zumar ayat 9, yang bermaksud, katakanlah, adakah sama orang-orang yang mengetahui dengan orang-orang yang tidak mengetahui? Islam juga adalah agama yang menyamakan nilai dan kedudukan pada hari kiamat kelak di antara dakwah-dakwah para ulama dan darah-darah para syuhada. Perkara kedua, saya menyeru pihak berkuasa di Afghanistan untuk mempertimbangkan semula keputusan mereka, karena kebenaran adalah lebih wajar diikuti. Saya juga menyeru agar kita semua sentiasa mengingati bahwa tiada apapun yang dapat menolong kita daripada azab Allah pada hari kiamat kelak, sama ada harta, kedudukan maupun kuasa.